ola moʻui, meʻakai ia ʻa e Laumālie, ʻe folofola moʻui. Meʻa ke maama ʻa e loto, fakatupu ʻa e poto, lea fakaofo, lea ʻoku vova, ko e fofonga moʻui. Lea fakaofo, lea ʻoku vova, ko e fofonga moʻui. Kuo aʻu atu he ngaahi kakai e folofola moʻui, lau ai ki monū ha fuʻu tokolahi e folofola moʻui. Fai pē ʻa e fusi fonua, iiki kakai ki ʻolunga, lea fakaofo, lea ʻoku vova, ko e fofonga moʻui. Lea fakaofo, lea ʻoku vova, ko e fofonga moʻui. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi ʻo mau laumālie, pongipongi fakakoloa ko eni, mau ofo hake pongipongi pea mo hono saame, pea mo hono fakafetaʻi, mālō Sīsū ʻemau ʻaho, mālō ʻemau faingamālie, ke mau ʻunuʻunu mai ai ke toe fai ʻemau feakoʻaki ʻi hoʻo folofola, toe fai ʻemau fetokoniʻaki ko e ʻuhinga ko e malanga mo e fatongia ʻoku ke ui kimautolu ki ai ke talaki ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi Sīsū, mau ʻilo fakapapau ke tāpanekale ʻemau moʻui, ke tāpanekale he lolotonga ni platform ʻe taha pē mo koe Sīsū, ke hoko atu ai pē hono tokonia e kau malanga kotoa pē. Tokonia kimautolu, toe fakamaama kimautolu e ngaahi founga e malanga Sīsū, ko e ʻuhinga pē ke fakaai ai ʻa e fatongia pea mo e ui ʻoku ke fai maʻa kimautolu, ke mau tuʻu hake he ngaahi kuonga fakaʻosi ko eni. Kuonga ko eni mau fanongo hake kuo fakaʻuke tau ʻa e māmani mo e ngaahi mahaki fakaʻauha. Mau tuʻu hake ke talaki ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona, fakaafeʻi ʻa e moʻui ʻa e tangata pea mo e fefine, fakatomala, tali ʻa Sīsū, maʻu e moʻui taʻengata. Tāpuekina e polokalama ʻa e taha pē mo koe Sīsū, ako malanga fakauike, nautolu kotoa pē meʻa mai he ope, huafa ʻo Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke u hūfanga atu ai pē he ngaahi fakatapu, ko e toutou ʻaofaki pea mei heʻetau polokalama ako malanga fakauike, ʻa e polokalama ʻa e taha pē mo koe Sīsū, ʻatā pē faingamālie ʻaho ni ke hoko atu ai pē ʻa ʻetau ako malanga, hoko atu ai pē huluhulu, mo e kinikini, mo e tokoni kiate kitautolu kotoa pē, kinautolu ʻoku nau malanga foʻou, ʻa kinautolu ko e kau akonaki, ʻa kinautolu ko e kau malanga pē kuo fuoloa kaliu hono fai mai e fatongia malanga, hangē ko e ngaahi tohi mai, pea mo e poupou ʻa e faʻahinga ka ʻoku hoko ʻetau kiʻi polokalama ni, ke hangē ʻoku toe uplifting, pe toe fakamaama, pe toe fakamanatu kiate kitautolu ʻa hotau fatongia tuʻukimuʻa, mo hotau ui kuo ʻomai he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kiate kitautolu he ngaahi kuonga ko eni, ke tau tuʻu hake malangaʻi ʻa ʻene folofola. Ko ia ʻoku ou pehē ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu kotoa pē, fakamālō kiate kimoutolu, fakatohi mai, fakalea mai, ke mālō, ko e ngaahi tokoni ʻetau kiʻi polokalama, ko ʻetau lea pē ʻa e fakafetaʻi ki he ʻEiki, mālō ke maʻu haʻatau ngāue ke fai he ʻaho ni ke tau ʻaonga ai, tau tuʻu hake, tuʻu hake ʻo kaungā poupou mo e kaungā Kalisitiane kotoa pē, ke talaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ki māmani, ko e kuonga fakaʻosi eni ia. Tau fakatokangaʻi kuo nānā faki ʻa e meʻa kotoa pē kuo hoko he māmani ko eni, tau teuteu laumālie naʻa kuo vave ʻa e talupite, Maranata, kuo vave ʻa e hoko mai hau ke maʻu kitautolu. Sai ko ʻetau ako Tohi Tapu kimuʻa ko ʻetau konga hono nima ia ko ʻetau fakamanatu pē ʻetau konga hono nima ko ʻetau ako Tohi Tapu, lolotonga ʻi he YouTube taha pē mo koe Sīsū ia, kapau ʻoku ke toki kau foʻou mai, subscribe mai ki heʻetau YouTube channel ʻa e taha pē mo koe Sīsū, ke ke maʻu mai foʻi series ʻo e ngaahi ako malanga, mei he konga ʻuluaki, ʻo aʻu mai ki he konga hono nima, ko e konga hono ono eni ʻaho pē, naʻa ko e konga fakaʻosi pē eni ʻo e foʻi faʻu ʻo e sinoʻi malanga. Kamata mei he fili veesi malanga, kaveinga malanga, sinoʻi malanga, ʻo aʻu mai eni ki he ʻaho ni ko e konga hono ono eni, ko e konga ia ko e fakamāʻopoʻopo, pe ko e reflections, pe ko e applications, ē, ka hangē ko e fakatalanoa, pau ko e toki kau foʻou mai, subscribe mai, te ke maʻu kotoa e foʻi konga lalahi ʻe nima ko ē, ʻo maʻu ai mo e konga ʻe ono ko eni, ʻe tokoni ia kiate koe, poupou kiate koe, kapau ʻoku ke fakakaukau ke malanga, poupou kiate koe, kapau ko e tangata koe, pe ko e fefine malanga koe, ʻe tokoni pē ke toe uplifting kitautolu, fakamahino kitautolu, ko hotau fatongia, ko hono talaki e ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku tau ʻi he YouTube channel foki ʻa Tau Pē Mo Koe Sīsū, tau ako Tohi Tapu fakauike. Fai maʻu pē ia he pongipongi Tokonaki, pe ko e pongipongi Sāpate kotoa pē, ko hono fakamaama e ngaahi lēsoni ʻe fā e ngaahi Sāpate, ko e ʻuhinga ke tokoni ia kiate kitautolu kau malanga, kau faifekau, kau sētuata, kiate kitautolu pē ʻoku tau fai fatongia malanga, ngaahi feohiʻanga pakipaki, ʻe tokoni ia maʻa kitautolu. Subscribe ki heʻetau YouTube channel, Tau Pē Mo Koe Sīsū, ʻikai ke ngata, like pe follow heʻetau Facebook page ʻa Tau Pē Mo Koe Sīsū. ʻOku ʻi ai e ngaahi daily devotion, fakalotolahi ia maʻa kitautolu he fononga pilikimi ʻoku tau fai. Hangē ko ʻeku fakatalanoa, ko ʻetau konga hono ono eni. Manatu ko ʻene ʻosi ia, pe ko ʻene kakato ia ʻa e foʻi sinoʻi malanga, talu mei he faʻu e veesi malanga, ʻo aʻu ki he fakamāʻopoʻopo. Fakamaʻu ai pē ʻetau kiʻi konga hono fitu, pe ko e konga pē ia ʻe tānaki mai ki heʻetau kalasi malanga, pe ko ʻetau ako malanga, ko e toe ako pē ia kiate kitautolu mo hono huluhuluʻanga hono faʻu ʻa e call to worship, ʻa e ui ʻi he kamataʻanga pea mo e lotu siʻi, and also hangē ko hono fili e ngaahi himi, himi ʻuluaki, himi ua, himi tolu, fokotuʻu atu ki ai, mo e ngaahi himi, himi ʻo e fakalāngilangi, himi ʻo e talateu, himi ʻo e fakamāʻopoʻopo. Kae kehe ko ʻetau konga hono fitu ia, te tau toki talanoa ki ai he ako malanga, ʻe tokoni pē ia kiate kitautolu. Kae kehe hangē ko ʻeku fakatalanoa, ko ʻene kakato eni ʻa e foʻi sinoʻi malanga. Ko ʻetau aʻu mai eni ki he fakamāʻopoʻopo. Konga hono ono ia. Fakamāʻopoʻopo eni hoʻo foʻi malanga. Naʻa tau talanoa, naʻa tau talanoa ʻi he konga hono nima ko hono vete ia foʻi malanga. Ko hono vete ʻa eni ʻetau konga lalahi ʻe ua naʻa tau fokotuʻu atu ko ʻetau malanga vahevahe, vahe ua e foʻi veesi malanga pea te fekeli ai pē he ongo veesi malanga, pe ko ʻete malanga fakalakalaka, pea naʻa tau fokotuʻu atu ki ai hono ngaahi fehuʻi taki, pea mo hono ngaahi huluhulu pē ke lava tākiekina kita ke ʻoua te te hē ʻi he fononga taimi te malanga tanumaki pe malanga fakalakalaka ai. Pea naʻa tau talanoa ʻi he fakakaukau fakapilitānia, fakapālangi e deconstruction. ʻA ia ko hono vete ia e potu tohi, naʻa tau hanga vahe ua e ongo foʻi veesi malanga, pea tau dig deep, pe tau hanga ʻo vakili ai pē ongo foʻi vahevahe ua ko ia ko ʻetau deconstruction. Sai, ko e konga hono ono leva eni kitautolu, ko ʻetau aʻu mai eni ki he reflections, pe ko e fakamāʻopoʻopo, ʻa ia ko ʻetau reconstruction. Ko ʻetau toe fakamāʻopoʻopo ia meʻa naʻa tau hanga vetevete ki, ʻa e fakapona naʻa tau hanga vete ange he taimi naʻa tau vete ai e potu folofola ʻi he konga hono nima. Hangē naʻa tau fakatalanoa ki ai heʻetau ako malanga kimuʻa ʻi he konga hono nima. Manatuʻi kuo pau pē ke tau deconstructions, vete e potu tohi, kuo pau pē ke tau reconstruction, kuo pau pē ke toe fakamāʻopoʻopo. Heʻikai ke ʻosi ange hoʻo malanga ai, mo ʻeku malanga ʻoku kei deconstruction pē, pea mātuku ai pē kakai e siasi, ʻoku kei vetevete ai pē potu tohi te ke māʻopoʻopo ia. Ē? Sai, ko ʻene aʻu mai leva eni ke hili ia hoʻo hanga ʻo talanoaʻi e konga ʻuluaki, talanoaʻi e konga hono ua hoʻo malanga, ko hono hanga ʻo fekeli kinaua ke loloto, fakatau ki he folofola, fakatau mai ki he toenga e Tohi Tapu, pea ko ʻene aʻu mai leva eni ki hoʻo konga fakamāʻopoʻopo. Sai, ko e konga fakamāʻopoʻopo leva ʻoku ou fokotuʻu atu leva, ʻoku ʻi ai e founga fakamāʻopoʻopo ʻe ua. Ko e founga foʻi, ko e fatongia e fakamāʻopoʻopo ʻoku konga ua. ʻA ia kuo pau ke ke ʻuluaki fakamāʻopoʻopo, ko e ui ia ko e fakamāʻopoʻopo, ko hono fakaakonaki. Pe ko hono fakafetaulakiʻi ia ʻo e foʻi konga ʻe ua, pe konga ʻe tolu naʻa ke vahevahe he sinoʻi malanga. ʻA ia ko e fakamāʻopoʻopo fakaakonaki, reconstruction, pe ko hono toe fakamāʻopoʻopo mai e folofola. ʻA ia ko ʻeku hanga ʻo fakataukaveʻi ia he platform ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, kuo pau pē ke tau fakamāʻopoʻopo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻene napangapanga mālie, ko ʻene tau ia ʻe langi. Hanga ʻo fekeli ʻa e ongo foʻi vahe ʻe ua, pe ko e hā ongo vahe lalahi, ho vahe ua, ho veesi malanga, fekeli, fekeli, pea ko hono fakamāʻopoʻopo mai. Te fakamāʻopoʻopo leva, ko e hā leva ʻa e ʻīmisi ʻo Sīsū Kalaisi he veesi malanga. Ko e hā e fakamatala pe ko e fekau pe ko e ʻulungaanga ʻo Sīsū Kalaisi. ʻE Luke vahe 24 veesi 44, kuo pau ke fakatatau pē ʻete malanga he Fuakava Motuʻa, tohi Penitatiuke, tohi Taʻanga, malanga he Kosipeli, malanga he ʻIpiseli, kuo pau kotoa pē ke ke fakamāʻopoʻopo kia Sīsū Kalaisi. Ko e hā e hā mai ai ʻa e pekia pea mo e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi? Ko e hā ʻene hā mai ʻi hoʻo veesi malanga, mahuʻinga ʻetau tui ki heʻene taʻataʻa naʻe foaki he funga ʻo e kolosi? Ko e hā e hā mai he veesi malanga, ko e ngaahi fekau hono fakamatala ʻo Sīsū Kalaisi? Ko e hā e ʻīmisi ʻo ʻetau tui kia Sīsū, he ʻikai te tau ʻauha ka te tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata? Mahuʻinga hono taʻataʻa, mahuʻinga hono sino, mahuʻinga e funga ʻo e kolosi. Ko e ʻuluaki fakamāʻopoʻopo ia. Hili hoʻo vete ange ʻa e ongo konga lalahi ʻe ua pe tolu, ʻuluaki fakamāʻopoʻopo, fakaakonaki, hā e ʻīmisi ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ia. Hangē kapau ʻoku tau fakatātā pē Luke vahe 13 veesi 32, taha ia ngaahi folofola, ngaahi Sāpate ka hoko mai. Pea folofola ia kiate kinautolu, mou ʻalu ʻo tala ki he fōkisi ko ia, ʻuhinga foki kia Hēlota. ʻUnuʻunu atu e kau Fālesi ʻo talaange, Sīsū, hili e ngaahi malanga, hola mei heni he haʻu ʻa Hēlota ke tāmateʻi koe. Talaange ʻe Sīsū, mou tala ki he fōkisi ko ia, ko e ʻaho ni, mo e ʻapongipongi, te u fai ʻeku kapusi tēvolo, mo fakaʻosi ʻeku faitō, pea ʻi hono ʻaho tolu pea u fakaʻosi. Kapau ko e veesi malanga ia. Hā ia, ko e hā e ʻīmisi ʻo Sīsū Kalaisi? Mahino pē naʻa ke vaheua ia ho kakanoʻi malanga. Kapau naʻa ke vaheua, mou tala ki he fōkisi ko ia, fakamahino foki, ko hai ia, ē? Lea fakaKalisi hangē ha ʻuhinga ke putuʻi tēvolo pe ko hai, talanoa ia ʻo Hēlota. Tala ki ai, ʻoua, ʻikai ke manavahē ʻa e Fānau Tama ʻa Tangata ia ke mate. Kuo pau ke fakakakato, konga hono ua, kuo pau ke fakakakato e ngaahi ngāue kotoa pē ʻa e ʻEiki. Sai, haʻu mai leva ki he ʻuluaki fakamāʻopoʻopo, fakamāʻopoʻopo fakaakonaki, ko e hā leva e ʻīmisi hā mai ʻa Sīsū? ʻĪmisi hā mai ʻa Sīsū, ʻa e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, kuo pau ke tutui ke fai ʻene misiona, kuo pau ke tala ʻene fekau, kuo pau ke talaki ʻa e folofola, he ʻikai ke taʻofi, ko e ʻīmisi ʻo Sīsū. Naʻa ne hoko mai ki māmani, ʻikai ke maʻu sevāniti, ka ne hoko ke kumi haʻane sevāniti, ka ne hoko pē ko e sevāniti, ke ne toʻo e pēsona vai. Ko e ʻīmisi ʻa Sīsū, he ʻikai ke taʻofi ia ha meʻa. Ko e fekau ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke aʻu ʻa Sīsū ki he funga ʻo e kolosi. He ʻikai ke ne taʻofi ha meʻa ʻe taha ʻi māmani pea naʻa mo e mate. He ʻikai te ne taʻofi ʻa Sīsū, ko e ʻuhinga ke ne aʻu ki he funga ʻo e kolosi. Ko e ʻīmisi ʻa Sīsū, ko e ʻuluaki fakamāʻopoʻopo fakaakonaki ia. ʻOku ou toʻo mai pē ki he potu folofola ko eni ke lava ʻo huluhulu kia kitautolu, example kia kitautolu. ʻUluaki meʻa, hanga ʻo vakili mai ai, fakamāʻopoʻopo e ongo konga lalahi ʻe ua pe tolu hoʻo sinoʻi malanga, hā e fakahā mai ʻa Sīsū. Anga fēfē ʻa e mahuʻinga ia pekia pea mo e toetuʻu ʻa Sīsū. Hā e ʻīmisi ʻa Sīsū. Hanga he ʻīmisi hoʻo talanoaʻi ʻa Sīsū he foʻi konga fakamāʻopoʻopo fakaakonaki, ke ne hanga ʻo ʻuni mai ʻa e moʻoni hoʻo potu folofola, ke fakatau ki he ʻEiki ko Sīsū. Hanga ʻo fakalea ki ai e folofola, he ko ʻene tuhu pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ʻene kakato ia ʻete malanga. Kapau ʻe ʻi ai ha malanga ia pea ʻoku ou tui ke talanoaʻi, kapau ʻe ʻi ai ha malanga, ʻosi ange hoʻo malanga, ʻoku ke aʻu ia ki hoʻo malanga ʻo fakamāʻopoʻopo kia Sīsū, tonu ke fakakaukauʻi ʻete malanga kita ko ia. Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau kave e faʻahinga ko ʻete malanga tokua pē Fuakava Motuʻa, he kau fakatotolo Tohi Tapu ʻo e ʻaho ni, ʻosi enough pē ia. Ke ʻi ai hono fekau mo hono fakamolale, fakalaumālie. ʻOku ou tui au ke poupouʻi kitautolu he platform ʻa e Ta ō pē mo Sīsū, ʻikai. He teʻeki ai ke kakato ha malanga ia, tatau pē te ke malanga he Fuakava Motuʻa ʻo aʻu ki he Fuakava Foʻou, kae ʻoua leva kuo ke aʻu ki he pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ke ka malanga he Saame, ka ka malanga ʻi ha faʻahinga meia Sēnesi kia Fakahā, ʻoku ou tui ko e fekau mahuʻinga ia ke poupouʻi kitautolu ki ai. Kuo pau pē ke fakamāʻopoʻopo, fakaakonaki, fakaaʻu ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou tui au kuo ʻosi mahino ʻaupito pē ki he konga ko ia, ko ʻene kakato ko ia kia Sīsū, ko ʻene kakato ia e foʻi malanga, ko ʻene tau ia e langi. Napangapanga mālie e meʻa kotoa pē, he kuo aʻu e malanga kia Sīsū. Fekau ia ke mahuʻinga ke tafoki mo e siasi ʻo ʻalu. Ka ngalo kotoa ʻete vete ʻa kita mo ʻete hā ʻete fekeli mo e fakamoʻoni potu folofola, ka ngalo kotoa e siasi ka nau manatuʻi pē ʻa Sīsū. Ka nau manatuʻi pē fekau ʻa Sīsū ʻo nau foki mo ia. That's enough. ʻOsi feʻunga, ʻosi mālie, ʻosi ʻaonga hoʻo teu malanga, ʻosi ʻaonga hoʻo malanga ia. Ē? Sai, ko e konga ʻuluaki ia fakamāʻopoʻopo fakaakonaki. Konga hono ua leva hono, ʻo e kiʻi fakamāʻopoʻopo fakaakonaki, ʻa ia ʻoku ou ui ia ko e applications, pe ko e reflections. ʻOku ou manako maʻu pē ke ngāueʻaki e lea ko e reflections. He ko e taimi ia ʻoku te hanga hili hono fakamāʻopoʻopo ʻa e potu folofola kia Sīsū, ko hono hoko leva hono fakamāʻopoʻopo mai leva, ko e reflect, pe ko e reflection. Firstly, ko ʻeku mamata hangē haʻaku mamata ki he sioʻata. my reflections, ē? Ko e hanga leva hono fakatau mai leva e potu folofola kiate au, tokotaha malanga, first, pea hanga leva fakatau ki he kakai ʻo e siasi. Ē? ʻOku ʻikai ko e ʻuluaki muʻomuʻa mai potu folofola ke te fai ʻaki hono tafuluʻi pea mo hono ha te faʻahinga meʻa personal ʻa kita ke aʻu atu ai ki he kakai, ʻikai. ʻUluaki reflection ke te ongoʻi ʻe kita tokotaha malanga, ʻa koe ʻoku ke malanga, ʻoku ke ʻuluaki mamata ki he sioʻata, ko e hā e sioʻata ka ko e Tohi Tapu ia. He te ʻilo hoto kita he te mamata ki he sioʻata. Ē? Ko e hā hoto reflection ʻi he Tohi Tapu? Ko e meʻa ko e reflection. Ko e hā hoto ʻīmisi? ʻOku te ʻīmisi, ʻoku te talangofua nai, ʻoku te tonu nai ki he moʻoni ʻo e Tohi Tapu, ʻoku te fai nai hangē ko e Luke 13 veesi 32. ʻOku te fai nai finangalo ʻo e ʻOtua, ʻoku te tutui nai ki he kosipeli, ē? Pe ko e fakaʻata mai pē matea ia kuo ʻosi hola au ia. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe fai he kau Fālesi, ko e talaange kia Sīsū, hola ko Hēlota naʻe haʻu ʻo tāmateʻi koe. Talaange Sīsū, ʻikai, pau ke u ʻalu ʻo talaki e fekau. Hā ʻete reflection, ko e hā ʻete ʻīmisi ai? Mamata ange ki he ʻīmisi mo e potu folofola, ko e Tohi Tapu ē, ko e mirror. Hā hoʻo reflection ki ai? ʻOku ke hola pe ke vaipalo ki he tala e moʻoni e folofola? Ē, taimi ʻoku kafo ai ʻetau moʻui. Taimi ʻoku tau ongoʻi ʻoku tau kafo ai, ʻi heʻetau ngāue, ʻi heʻetau malanga, te ʻuluaki kafo kita tokotaha malanga, ʻe te sio hifo ki he potu folofola mo e folofola naʻa te malanga ai ʻoku kafo ai ʻete moʻui. He ko e taimi ʻe niʻihi ko ʻene fakapā mai pē mate, ʻoku ou ongoʻi pē au ʻoku ou mahamahaki, ko e faifekau, poaki, ʻoku ou ongoʻi pē au ia te u mate au he fonongaʻanga, he ngāue ko eni, foki au ki ʻapi, ē, te u ongoʻi pē au ia ʻoku talaki e folofola mo e tala e moʻoni ko eni, ʻe ʻiloʻi ia ha taha kehe, ʻe maumau ai haʻama vā, pea mo haku tokoua, pe haku tuofefine, pe ko e kaungā ngāue, pe ko e kaungā faikava, ko e kaungā piliki, ko ʻeku fakalongolongo ʻaku ia he moʻoni e folofola. Ko e ʻuhinga pē ke ʻoua te u tala e moʻoni e folofola, naʻa maumau homau vā. Ē? Ko e folofola ko e Luke 13:32 ʻoku talamai ʻikai, tala ʻe koe e folofola. ʻIkai ke, ko e konga hono ua e reflection, ko e hā hoku ʻīmisi. Hili ko ia ʻa e leva, ko e konga ua leva, ʻa ʻetau konga hono ua e fakamāʻopoʻopo, ko e ʻuluaki fakatau mai kiate au, ko e hā hoku reflection. ʻOku kafo au? Ko e hā e meʻa ʻoku ke kafo ai? Ko e hā e meʻa ʻoku ke lavea ai? Ē, ʻikai ke ngata ai, ko e hā e meʻa ʻoku ke fiefia ai, he fanongo, he hangē ʻoku te mamata ki he foʻi reflection, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou fai e ngāue ko eni. Taimi ʻoku ke proud ai, ʻio ʻoku ou ʻofa ki hoku kaungā, ʻio, ē, ka ʻikai ngata ai te mamata ai, ʻoku kafo ʻeku moʻui, fakamatala ai ki he siasi. Hili e fakamāʻopoʻopo ʻuluaki, fakatau kia Sīsū, fakamāʻopoʻopo hono ua eni, ʻoku ʻi ai e konga ʻe ua. Konga ʻuluaki, ko e hā hoʻo reflection. Ko e hā e ʻīmisi, taimi ʻoku hanga he tangata malanga pe fefine malanga ʻo talanoaʻi e fekau ʻa e ʻEiki ki heʻene moʻui. Kafo ʻeku moʻui. Taimi ko ē ʻoku ke talanoa ai, ʻosi kafo mai moʻui e kakai e siasi. Siʻi fakapulipuli. ʻIkai ke ko e talanoa e reflection ʻoku fakamatala ʻi he ʻipiseli ʻa Sēmisi. Vahe 1 veesi 23 ki he 25. Pehē ʻe Sēmisi: He ka ai ha taha ʻa ia ko ha fanongo pē ki he folofola, ka ko ha taʻe fai ki ai, ʻoku tatau ia mo ha siana ʻoku ne fakasio ki he fōtunga naʻe tupu mo ia ʻi ha sioʻata. He kuo ne fakasio leva ki ai pea ne ʻalu pea ngalo leva pe ko e hā hono anga. Ko e fakamatala ia ʻa Sēmisi ki he meʻa ʻoku ui ko e reflection. Taimi ʻoku tau mamata ai ko e reflection, ko e mirror, ko e Tohi Tapu ia. Ko kitautolu ia. Tau hanga leva ʻo sio ki he Tohi Tapu, hanga he Tohi Tapu ʻo fakamatala hoto kita. Hangē ko eni ko e talanoa ʻa Sēmisi. Kapau leva ʻi ai ha taha ia, ʻoku ne sio ki he mamata ki he sioʻata ia, ko e taimi ʻoku tau lau pē folofola ka ʻoku ʻikai ke tau fanongo ki ai. ʻOsi ko ē pau ʻalu ʻoku ʻikai ke manatuʻi ko e ʻoku ou fōtunga fēfē. Pe te u fōtunga hinehina, pe te u ʻuliʻuli, pe te u lanu mata, pe te u lanu, ʻalu ʻoku ngalo ia. Ko e ʻuhinga ia ko e fakatātā ʻīmisi ʻo e faʻahinga, ʻoku nau tautolu, ʻoku tau lau pē folofola, ka ʻoku ʻikai ke tau fai pe fanongo ki ai. Ka ʻi he taimi ʻoku tau lau e folofola pea tau fanongo pea tau fai ki ai, taimi ʻoku tau mamata ki he sioʻata ki he Tohi Tapu, tau ʻilo hotau kita, pea tau fononga he fonongaʻanga mo e pilikimi ʻo e taimi ko eni, ke aʻu ki ʻitāniti, ʻoku tau ʻiloʻi kita. Ko e ʻuhinga ko e fakahinohino e folofola. ʻUluaki ia, ko te hanga fakatau mai ʻa e folofola kia kita, pea ua leva e konga e fakamāʻopoʻopo, konga hono ua e fakamāʻopoʻopo, ko te fakatau leva ki he kakai. Taimi ʻoku te apply ai, te fokotuʻu e pole, hotau siasi ʻoku poleʻi kitautolu, hotau siasi ʻoku uki kitautolu, ke tau taimi ʻoku te fakatau, ʻo leva he te hanga kita ʻo poleʻi kakai mo hono ʻofongi pea mo hono tafuluʻi e kakai, ʻoku teʻeki ke te hanga kita tafuluʻi pē kita kita. Ke te hanga uki kita, ke te hanga fakatau mai ʻa e folofola kia kita. ʻE firstly ia, kiate au ʻoku ou poupou pē ki ai, fakalotolahi ʻuluaki fakatau e folofola kiate koe, hili ko ia, pea ke toki fakatau leva e folofola ki he kakai. Fakatau ki he kakai, taimi ʻoku tau lea ʻoʻo ai. Taimi ʻoku tau lea ai ke tau lea fakapalōfisai ai. Taimi ʻoku te tau pepeʻe, pe te tau fakalahi ke talaki ai folofola. Ko e se hanga koe ʻo ʻofongi koe. Ko e se hanga koe ʻo fakaʻata ho ʻīmisi. Hanga leva fakaʻata ʻīmisi ʻo e kakai. Ke nau nofo fakakaukau pē heʻenau fokoutuaʻanga ʻo e kakai e siasi. ʻO fakaʻīmisi kinautolu ki he potu folofola naʻa ke malanga ai. Ke reflect nautolu, ʻio ko e hā honau ʻīmisi. Pea nau fai tuʻutuʻuni ke nau fakatomala tali ʻa Sīsū. Pea nau fai tuʻutuʻuni nau fiefia, ʻo nau lalaka pea mo e ʻEiki, mo e finangalo e ʻEiki, ʻi he folofola naʻa ke malanga ai. Kiate au, ko ʻene kakato ia. Ko ʻene kakato ia. Hili pē hoʻo fakatau ki he kakai, poleʻi kinautolu, he ko e fakahinohino ia, Mātiu 28, malangaʻi pea papitaiso e tokotaha kotoa ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, mo ō ki he ngaahi ngataʻanga talaki e folofola, ko e fekau ia. Pea hili pē ko ʻete fakamāʻopoʻopo fakatau ki he kakai, taimi ni faleʻi kitautolu he kau faifekau, toe lauʻi mai ho veesi malanga, toe fakamanatu mai ho veesi malanga, hili ko ia pea toe fakamanatu mai mo ho kaveinga, pea ke ʻēmeni. ʻA ia ko e ʻuhinga e fakakaukau ko ia, ke toe fakamanatu e kakai ka ngalo e malanga ia mo e ngaahi meʻa kotoa pē, manatuʻi pē kakai veesi malanga mo e kaveinga. Ko ia ia te nau fakalaulauloto, situʻa atu mo ia mei falelotu. Nau foki ki honau ngaahi ʻapi, hoko atu ai ʻenau ngaahi ngāue ʻo e uike. Pea ʻoku ou tui au ko e ʻuhinga ko e meʻa lelei pea ʻoku ou poupou ki ai. Hili hoʻo fakamāʻopoʻopo, manatuʻi ko e fakamāʻopoʻopo ko e konga lalahi ʻe ua. Fakamāʻopoʻopo ʻuluaki, fakatau kia Sīsū. Hangē ko ʻetau ʻosi fokotuʻu atu pē mo e ngaahi fehuʻi. Fakamāʻopoʻopo hono ua, ʻoku ʻi ai e konga ʻe ua, ʻuluaki fakatau mai, hā ho reflection ʻa koe tokotaha malanga. Talaloto mai. Vahevahe mai. Hili ko ia, pea ke toki fai mai leva e lea, mo e lea fakapalōfisai, mo e lea ʻoʻo, mo e lea ke mo e uki e kakai, poleʻi e kakai. Ko ʻene hili pē ko ia, ke fakaongo mai ho veesi malanga, fakaongo mai ho kaveinga. ʻĒmeni. Ko ʻene lava ia e malanga. ʻOku ou tui kuo ʻosi māʻopoʻopo lelei pea te toe lava pē ʻo toutou replay ʻetau vitiō he ʻaho ni ke fakamahino kiate kitautolu e ngaahi konga lalahi, ko e kiate au, ko ʻene tau lelei ʻa e kiʻi fakamāʻopoʻopo ko eni, ko ʻene mahino moʻoni ia, ʻuluaki, fakamāʻopoʻopo, tau kia Sīsū. Ka hā e ʻīmisi ʻo Sīsū. Ua, fakatau mai kiate koe, hā ho reflection ʻa koe tokotaha malanga. Tolu, poleʻi ʻaki e kakai, uki ʻaki e kakai, fakalotolahi ʻaki. Hili ko ia, toe fakalau mai leva ho veesi malanga, pea ke ʻēmeni. Hili ko ia pea himi fakamuimui leva. Toki hanga leva he lotu hūfia he faifekau ʻo tānaki mai, fakamaama tānaki mai ngaahi fakakaukau foʻou, pea ʻoku ou tui kuo māʻopoʻopo lelei kotoa ʻa e foʻi malanga. Ko e fakamāʻopoʻopo ia. Pea ʻoku ou tui kuo aʻu lelei atu ʻetau polokalama hangē ko e fakatalanoa, ʻi ai haʻo fehuʻi, meʻa ʻoku teʻeki ai ke ke fakamaama kiate koe, meʻa ʻoku teʻeki ke fuʻu mahino lelei, te ke lava comment below heʻetau ngaahi vitiō, te ke lava pē ʻo tohi mai he Facebook, pe ko e Messenger ʻe Ta ō pē mo koe Sīsū, ke lava pē ʻo fai e tokoni atu, te create ʻetau vitiō foʻou, ke lava tokoni atu ki he ngaahi meʻa teʻeki ke māʻopoʻopo lelei. Ka ʻoku ou ʻamanaki, ʻe vahevahe mo e talanoa ʻo e ʻaho ni, huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo aʻu lelei atu kiate kimoutolu. Te u toe hanga fakamanatu lelei kiate kitautolu e ngaahi kongokonga e malanga naʻa tau fononga mai ai, pea mo e ngaahi vitiō, ko ʻetau vitiō ʻuluaki naʻa tau talanoa ai konga ʻuluaki ko e hā e malanga. Pea tau hoko mai leva ki he konga hono ua, naʻa tau hanga talanoaʻi ai ʻa e veesi malanga. ʻOku ou tui pē te ke maʻu kotoa pē ko, in case naʻa ke misi ha ngaahi vitiō, ka ʻi loto kotoa kuo ʻosi record pē ia ʻi he platform mo e YouTube channel ʻa Ta ō pē mo koe Sīsū. Konga hono ua naʻa tau talanoa ai, hono fili e veesi malanga. Vitiō ko ia. Vitiō mo e konga hono tolu naʻa tau talanoa ai tefito pē hono fakakaveinga hoʻo malanga. Ka kamata mai leva he konga fā naʻa tau hū leva ki he sinoʻi malanga, kamata mei hono talateu. Talateu mei loto, talateu mei tuʻa. Ka tau aʻu mai leva ki he konga hono nima, naʻa tau talanoa ai aʻu ai ki he kakano, taimi ʻo e deconstruction, pe ko e vete ʻo e potu folofola, naʻe ʻi ai e vahevahe lalahi, naʻe ʻi ai mo e fakalakalaka. Pea ko e konga hono ono leva naʻa tau talanoa ki ai he ʻaho ni, taimi ʻo e fakamāʻopoʻopo, fakaakonaki. ʻUluaki, fakamāʻopoʻopo, fakaakonaki, fakatau kia Sīsū. Ua, fakatau kia kita ʻoku malanga. Tolu leva, poleʻi pe uki ʻaki e kakai. Toe fakamanatu ko e veesi malanga, hū mai mo e kaveinga. ʻĒmeni. Ko ʻene kakato kotoa ia e ngaahi foʻi sinoʻi malanga kotoa pē. Pea ko e kakato ʻoku ou tui pē ko e foʻi series ia ʻo ʻetau ako malanga, ʻamanaki pē ia ʻe tokoni. Hangē ko e fakatalanoa naʻe tau vitiō kimuʻa naʻa tau fakamatala in general kotoa pē, ʻa e mei kamata mei he veesi malanga, kaveinga malanga ʻo aʻu ki he fakamāʻopoʻopo. Pea tau toe hanga leva ʻo classify e ngaahi vitiō kehekehe toe lava ke fakaloloto atu e tokoni kiate kimoutolu kau malanga. ʻE hangē ko e fakatalanoa ʻanenai, matamata ko ʻetau konga fitu leva, ke tau talanoa ai ki he kiʻi ui, kamata pau pē ai kiʻi ui ko e call to worship. Kae ʻumaʻā foki mo e kiʻi lotu siʻi he kamata, hili ko ia pea te tau ala tokoni leva kiate kimoutolu, ke hanga ʻo nau fili e himi, ko e himi ʻuluaki, ko e ngaahi himi talateu ia, himi fakalāngilangi, himi hono ua, ko e talateu ki he malanga, pea ko e himi hono tolu, ko e fakamāʻopoʻopo ia. ʻA ia fakaʻamu ko ʻetau konga hono fitu, ko ʻene kakato leva ia ʻa e kiʻi foʻi series ʻa e ako malanga platform Ta ō pē mo koe Sīsū. Kae kehe, ʻoku ou tui ʻe tokoni kotoa atu e kiʻi ako malanga ʻo e ʻaho ni, mo e ngaahi fakamāʻopoʻopo e malanga kiate kitautolu, ʻamanaki pē ʻe lotu, ʻa ia mo e huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hangē ko e fakatalanoa, ʻe tokoni, kuo ʻosi ʻi ai e ngaahi ako ʻoku fai he kau faifekau, homou kau faifekau, ʻi ai e ngaahi faleʻi, fai kitautolu, kinautolu, te matuʻotuʻa ange taukei, ka ʻoku ou ʻamanaki pē ko e ngāue ʻoku tau fai ko eni ʻe tokoni atu pē kiate kitautolu, ʻe toe tokoni tānaki atu ki hoʻo ʻaiʻanga meʻa, ki hoʻo fangahau, ko e ʻuhinga ke hoko e tangata pea mo e fefine malanga kuo sāsāuni ʻi he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tau tuʻu hake he ʻaho ni ʻo talaki ʻa e folofola ʻa e ʻEiki. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi he ikuna e kiʻi polokalama ʻo e ʻaho ko eni, ko hono fakamāʻopoʻopo, fakamahino kiate kimautolu, pau pē ke fakamāʻopoʻopo ʻemau ngāue, ʻemau malanga, fakamāʻopoʻopo kotoa pē kiate koe Sīsū. ʻIkai ke ngata ai, fakatau e reflect ʻemau moʻui, hā e ʻīmisi ʻemau moʻui mei hoʻo folofola. ʻIkai ke ngata ai, fai ʻaki ʻemau pole, fai ʻaki ʻemau uki homau kaungā fononga, ko e ʻuhinga ko e pilikimi ʻoku mau fai, fakalotolahi kimautolu ke mau aʻusia ʻa ʻitāniti ʻoku mau fononga ki ai. Tāpuekina kinautolu kotoa pē, siʻi kau malanga, kau akonaki, siʻi kau faifekau, tāpuekina kau sētuata, kinautolu siʻi ngaahi tamai, ngaahi faʻē, ʻoku nau mamata mai pē he ope, he polokalama Ta ō pē mo koe Sīsū. Tāpuekina kimautolu he ngaahi ʻaho ni, mau tuʻu hake he ngaahi ʻaho ni ʻo talaki ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. Taki atu ʻetau fononga pea ke muʻomuʻa ka mau muimui atu. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Manatuʻi ai pē, fakamanatu ai pē lotu fakafāmili, fakamanatu ai pē lau ʻetau folofola, ko e tangata mo e fefine malanga, ʻikai ke toe mālōlō ia he lau folofola. Fakamālohisino pai pē, ʻa ke lau folofola, pongipongi, efiafi, teu maʻu pē hoʻo malanga, ʻikai ke ke malanga koe ia he Sāpate ko eni, pe ko e Pulelulu ko ē, teu pē koe haʻo kiʻi malanga, teu pē ʻe koe ia. Ko te practice ia, ko te fakaloloto, ko e ʻuhinga ke aʻu ki he taimi ko ē te teu mai malanga, ʻosi meʻa noa pē ia kia kita. Ke talaki ʻa ʻene folofola. Mo e ʻofa lahi atu mo e lotu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.